Betsührübo nüsa alala kilim lomi sheak müthade yapsu atsü thakhiungchoh. Tüsho khihni yapsu she mutuklode kheakü ha kim nürümbah le lomi sheak akhinü sü thsüde sua lupü thsanü. Khihni yapsu lomi yusheak akhuhbe ching isa Nagaland ching two wheeler taxi lashihpü permit thsükhi kheam kheahshihchoh. 2019 kam October khinu date 28 nimung Transport Department notification ching lakhi ayannü hoju yo continuation ching under the section 95 of Motor Vehicle Act 1988 ching lakhi nangde Government of Nagaland hode two wheeler taxi ju district alala ching lashihpü thsüde limited thsükhi ahiudo. Tüsho DIPR bonü notification ching ahiukhi ju two wheeler taxi aphulaprübo ju helmet yellow color yukshihpü thsüde mükheahshihdo. Tüsho two wheeler taxi ching pillion rider ju she uniform thsüde yellow color helmet yukshihpü thsüde mükheahshihdo. Pillion rider de thakhi amütsan ju bike kheak dunglim binrü ki pillion rider de thachoh. Tüsho isa Nagaland ching two wheeler taxi lashihpü ju district 18 ching lashihpü limited thsübah le haruk mükheahshihdo. Akhinü shu thsüde kheam kheahshihchoh. Kohima town ching 150 two wheeler taxi lashihpü permit thsüdo. Mokokchung ching 75 two wheeler taxi lashihpü permitted thsüdo. Tuensang town ching 50 two wheeler taxi lashihpü permit thsüdo. Mon town ching 50 two wheeler taxi lashihpü permit thsüdo. Wokha town ching 50 two wheeler taxi lashihpü permit thsüdo. Zunheboto ching 50 two wheeler taxi lashihpü permit thsüdo. Dimapur town ching 100 two wheeler taxi lashihpü permit thsüdo. Tüsho Phek town ching 50 two wheeler taxi lashihpü permitted thsüjihdo. Tüsho 72pü edition Sub Tikha Area Sports Association yo mükheahkhi ju Encouraging Youngster de thsübah January date 19 nimung Usudomi kiulong ching münchi ludo. Tüsho Sub Tikha Area Sports Association yo münchi ching Member of Legislative Assembly Er. Pitto Sohi api ju handobuh jiyokde münchi lukhi thiyusheak ching mükheahshihdo. Tüsho Er. Pitto Sohi apinü thu thachoki Dr. T. Ao Shanglung yukhen lubah le playersbo kilim adüsok yu thakhi ju playersbonü physically tüsho spiritually Dr. T. Ao lalüm khülang rok sports ju ahorshihpü thado. The Indira Gandhi National Open University tüsho Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, Government of India, January date 19 nimung Linking Vocational Educational and Training to Higher Education thsungkheaknü memorandum sign thsüdo. Tüsho official release ching mükheahshihkhi ju train attached to National Skill Training Institute, ITI, Pradhan Mantri Kaushal Kendra tüsho Jan Shikshan Sansthan harübo ju arü mikhuhlim rhimode aküpü MOU kilimnü alü ngübah de thado. Tüsho MOU boküp 32 NSTI, 3000 plus ITI, 500 PMKKS tüsho nearly 3000 JSS harübo ju associated with IGNOU Registration Center, Examination Center tüsho Work Center for Hand-on Training ching alü asübah de thado. Tüsho akhirübonü thakhi ayannü kheakü hashoa 3 years degree program of IGNOU ching join thsüpü shotokim khülang ah de thado. Ha hodenü higher education ching mükheahmudu thülide angübah de thado. Tüsho thiyusheak ching lakhi ayannü Project Steering Committeesbo tüsho arü lung MSDE tüsho IGNOUbo partnership thsübah le monitor and review progress athsübah de thado. Tüsho MOU sign ju Dr. B. K. Ray, Director MSDE, tüsho Dr. V. B. Negi, Registrar IGNOU aninü sign thsüdo. Ha sign thsükhi ju kam thürü thsungkheaknü sign thsüdo, ju dunglim mutual agreement renewal athsübah de thado. Tüsho Meghalaya yo Chief Minister Conrad K Sangma apinü Wednesday nimung thakhi ju api lung Assam yo Chief Minister Himanta Biswa Sarma apishe bede Assam tüsho Meghalaya state arü lung ching nyamnyam rurukhi dang thuruk lakhi ju Union Home Minister Amit Shah shorobah küdang lude hoju thsungkheaknü summit atsübah de thado. Tüsho Meghalaya yo Chief Minister Conrad K Sangmanü reportersbo kheak thakhi ju ha thsungkheaknü küdang ju New Delhi ching Thursday arü limbiang küdang alubah de thado. Tüsho Sangmanü thakhi ju dang thuruk ching nyamnyam rurude lakhi ju a Survey of Indiabonü arübah inspection atsübah ju dunglim lang bill ju ju ching pass atsübah de thado. Tüsho apinü hashe thado state mahne kilimnü arü lung ching lakhi kiulongbo ching gate thsalashe, forest thsalashe, naturally boundaries ju mütsan mükikhi alupü agree thsüdo de thado. Tüsho dangpung thuruk ching nyamnyam rurude lakhi ju buh longlong chingnü kiulong 36 a hoju area cover thsükhi ju 36.79 square kilometer nü cover thsübah lah de thiyusheak ching thamükheahshihdo. Tüsho Indian Army spokesperson nü thakhi ju January date 17 tüsho date 18 aying ching Kupwara district in Jammu and Kashmir ching thüngün kheamshak de azahkhi hode public yo lolongbe 12 yido abahbah le Indian Armybonü civilian mihtsürü 30 du rescue thsü ludo de thado. Tüsho thiyusheak ching thakhi ju two avalanche hit a hill area of Kupwara district in Jammu and Kashmir de thala. Tüsho amüje junü avalanches de thakhi ju thümün münde azahkhi kibah de thüngünnü limrobo mündo abahkhi ki avalanches de thabah. Tüsho army spokesperson nü thakhi ju ha thiyusheak sobah dunglim team of army tüsho Border Road Construction bo thsümütsü dünjia lakhi dangpung ching shandenü khiungdo tüsho arünü operation launch thsüdo. Ju dunglim ghonta 6 lude arünü public mihtsürübo ju rescue thsü ludo tüsho lolongbebo ju she safe location ching luakhindo de thado. Tüsho 2022 kam thsungkheaknü assembly election thsungkheak thiyusheak harok mükheahshihchoh. BJP yo chief JP Nadda nü Wednesday nimung harok announce thsüdo. Uttar Pradesh ching lakhi seat number 403 alala tüsho jurü lung ajakde Alliance Apna Dal tüsho Nisha Party harü alalanü 2022 assembly election ching contest thsüpü thado. Tüsho ha mürün thsükhi ju BJP CEC küdang Delhi ching Union Minister Amit Shah, Anurag Thakur, UP yo Chief Minister Yogi Adityanath, Nadda tüsho püpürü limberü alala bede küdang lubah ju ching mürün thsükhi mükheahshihdo. Tüsho Karnataka Tourism Body bonü Karnataka State ching weekend curfew lakhi ju mülashihpü thsungkheaknü Chief Minister kilim khihum thrütdo. Tüsho arünü khihum thrütkhi ching Chief Minister Basavaraj Bommai, K Shyam Raju tüsho julangde state sorkar kilim society yo president nü khihum thrütde thakhi ju night curfew kim ju revise thsüshihpü müshude thado. Tüsho night curfew thsungkheaknü Chief Minister Basavaraj Bommai nü thakhi ju Friday nimung Technical Advisor Committee bo bede küdang lubah dunglim decision thsükhi nanade lang ahiubah de mükheahshihdo. Khihni thsungkheaknü lomisheak halang alabah, atankinü akheam khiungde Yimkhiung lomisheak anidarükhi makshe Thrünpuhnü müngühshang. Tüsho ani alakhi thiyusheakbo müdoklode isanü arü limbeang solopü thsande de khihni thsungkheaknü hanlang akheam thsüde thamükheahshihchoh. Makshe nimung atsü.